إن الحمد لله، أفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cher frer e cher ser an Islam, inshallah, nou pou al aprann ansam konsernan enn aksion. Si dan mo vivan, mo pa finn met sa an pratik, mo'nn fer neglizans konsernan li, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, mo kapav vinn enn personn ki pou gagn enn pinision ki tre, tre sever dan kabar. Dan kabar. Lakestion ki se poz mintnan, ki sa aksion ki nou pe koze, ki dan mo vivan, mo pa'nn donn li linportans, mo pa'nn pran li kont, ki mo kapav al gagn pinision kabar konsernan sa? Ki sa aksion la? Nou aprann li ansam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Rabbul Alamin inn fer li trouv sa pinision la dan so rev. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rakont nou so rev. Li dir nou koumsa, leswar, de anz finn vinn kot mwa, zot finn lev mwa e zot finn dir mwa, anou ale. Leprofet d'Allah, li pe dormi. Pandan ki li pe dormi, de anz inn vinn kot li. Bannla finn revey li e zot finn dir a Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, alonzi, anou ale. De la, lanvwaye d'Allah dir nou, mo finn al avek zot de e mo finn ariv kot enn dimoun ki ti pe alonze e enn lot ti pe debout kot so latet avek enn ros. Dan so rev, kan li pe al avek sa de anz la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou koumsa, li finn trouv enn personn pe alonze e enn lot personn, sa dimoun ki pe alonze la, lot la la pe debout kot so latet e dan so lame ena enn ros. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan soudin, enn sel kout, selwi ki pe debout avek sa ros la, li finn lans, li finn anvway sa ros la lor selwi ki pe alonze la so latet. La ilaha illallah. De la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, e sa finn kraz so latet. Kan li finn pran sa ros la, li'nn zet lor selwi ki pe alonze la so latet, selwi ki pe alonze la so latet, inn kase? Non, me inn ariv kwa? Inn kraze. Esey vizionn dan mo latet mintnan, ki kalite sa ros la bizin ete, hein, pou li finn kraz sa latet la? Eski nou panse enn kayou sa, enn pier, oubien enn gro kiksoz? Pou sa inn kraz sa latet la. Mo konn larepons. Mo konn larepons. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ros la finn roule. E selwi ki finn anvway sa ros la, li finn swiv li e li finn al pran li. Kouma li'nn zet ros la lor latet la, latet la finn kraze, ros la finn roule. E selwi ki finn zet sa ros la, li'nn swiv li e li finn al pran ros la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, li pa finn retourn kot selwi ki ti pe alonze la, eksepte ki so latet inn revinn normal, parey kouma li ti ete. Kan sa ros la inn roule pe ale, mes chers frères, mes chères sœurs en islam, selwi ki'nn zete la, li finn swiv li, li'nn al pran ros la. Kan li finn retourne, selwi ki so latet la inn kraze, inn ariv kwa? Latet la inn fini vinn normal. Inn fini vinn normal. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, answit, li finn reavoy ros la lor li kouma lapremier fwa. Savedir, pa enn sel kou ki li'nn pran ros la, li'nn zet lor latet la, li'nn kraz latet la. Non! Me li zete, latet la kraze, li swiv ros la, li reamenn ros la, antretan latet la inn fini bien. Li rezete. Sa aksion la, sa pinision la, li kontign ale mem. Frer e ser an Islam, kan nou pe roul motosiklet, lalwa dir nou koumsa, nou bizin met elmet. Selwi ki pe roule la, gidon dan so lame, e selwi ki pe asiz alaryer. Sinon, ena kontravansion, li grav sa aksion la. Kifer? Kifer nou bizin met elmet? Nou kone bann frer e bann ser. Enn dimoun si pran enn ros, li tik mwa. Li devan mwa, li tik mwa, zame mo pou kasiet mo chest, ni mo vant, ni mo lazam. Premie kiksoz ki mo kasiet, se mo figir, se mo parti latet. Oubien, si mo kone lapersonn alaryer mwa, li pe lans enn kiksoz lor mwa, mo pou al epi mo pou trap mo latet koumsa. Me pourtan, mo ena ledo, mo ena lame, mo ena lipie. Me kifer mo trap mo latet? Parski li pli vilnerab. Enn blesir ki mo gagne dan mo latet, konpare avek enn blesir ki mo gagne dan lame, lazam, lipie, chest, blesir se blesir. Me selman sa blesir ki mo finn gagne dan mo latet la, sa kasir la, posibilite ki mo mor avek sa, li plis lor leres bann manb de mo lekor. E isi kan pe zet sa ros la, si zet enn ros lor mo lestoma, sa mem boukou, mo plore ar douler. Lor mo tibia, nou konn lasoufrans. Lor mo lame, plore, douler, dir mwa ki la, pa kapav tini. Isi, pe pran sa, pe zet lor latet la mem la, frer. Latet la kraze. Enn ti kout ros, enn douler latet ki mo gagne. Ki kalite soufer mo pa soufer? Mo bizin bwar Panadol, mo bizin al dormi. Me selman, inshallah, li pou kalme apre. Isi, latet la kraze. Ki kalite douler sa? Ki kalite pinision? Enn ti pinision sa? Pa enn sel kout zete. Si zis tik mwa enn kout, enn tik, enn dimoun pran enn blok, li tik mwa, koumsi dire, mo finn gagn kou la. Sa leta ki mo rantre la, zis tike, sa fer ki mo gagne. Isi pa enn tike, inn pile mem. Kraze. Sa kontigne ale mem. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li trouv sa aksion la, li temwagn sa pinision la, li fer nou kone li finn demande. Subhanallah, ki ete sa? Li dimann bannla se kwa? Li poz kestion. Li oule kone kifer sa dimoun la pe gagn enn pinision parey. Ki aksion linn komet koumsa pou li pe gagn enn pinision parey, osi douloure? De la, ser frer e ser ser an Islam, bann anz la dir li, nou ale, nou ale. Bannla pa'nn reponn li deswit. Apre, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, de anz la finn dir a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot reponn li so kestion mintnan, zot dir li, kanta sa premie personn ki ou finn trouve, ki so latet pe kraze avek ros la, se enn dimoun ki ti pe pran Koran e li pa ti pe aksepte li, e li ti pe dormi ler swalat faraz. Sete enn personn, ler namaz fajar, olie li leve, li al reponn lapel, li al etablir swalat fajar, ki li ti pe fer, frer e ser an Islam? Li ti pe dormi. La ilaha illallah. Get gravite pinision ki Allah finn rezerve pou enn personn ki napa fer namaz fajar. Enn personn ki etablir so sink fwa namaz toulezour, li fini lev boner, li al fajar, li pa rat so namaz, li rekta dan so bann swalat, dan so bann ibadat, arive linn malad, linn opere, li ena enn bann douler intans dan so lekor, li sou bann lefe medikaman, arive par erer, linn rat enn kou namaz fajar, par bann ka genuine, lasante, e li sou lefe de bann medikaman, li pa'nn kapav leve, enn lot kiksoz. Me nou pe dir, pa sa ki nou pe koze, nou pe koz pou enn dimoun, li kone bizin fer fajar. Me selman koumsi dire, rien se passe. Li kone bizin fer fajar, me selman li fer neglizans konsernan namaz fajar, li al dormi 10 er, 11 er, minwi, landime li leve 8 er, koumsi rien se passe. Li tann azan, ena oparler, li res dan masjid, ena mousalman. Selman li pe tann sa kan pe dir, "Hayya ala salah, vinn ver salah." Kan pe dir li, "As-salatu khayrun minan nawm", namaz meyer ki somey. Li konpran li lekontrer, li koumsi dire, somey meyer ki namaz. Li kontigne dormi. Li pa vinn reponn lapel, li pa etablir swalat, li fer neglizans konsernan sa namaz la, get gravite, get ki pinision ki atase avek enn selwi ki pa fer namaz dan so kabar. Donk, ser frer e ser ser an Islam, mo konsey mwa an premie, answit mo bann pros. Sakenn konn li. Mo konn mwa, sakenn konn li. Selwi ki pe koze, setadir, mo pa pli meyer ki zot. Nou tou, nou ena mankman, nou ena febles. Si mo'nn arive rat namaz Fajar, konsiaman, par neglizans, febles de iman, fer tawba sinser avek Allah. Pa zis namaz Fajar, tou namaz obligatwar, pa gagn drwa rate, oblize etablir sa. Me nou size se namaz Fajar la. Si mo kone mo'nn rat namaz, enn mankman, enn febles de iman, demann Allah pardon. Fer tawba lor la, sinserman avek Allah e rekoriz mo lavi. Pa atann Ramadan, demin mem, leve, koumans etablir mo namaz Fajar dan so ler. Bann frer, al masjid, etablir namaz Fajar. Fer zefor, ariv seki ariv, napa rat mo namaz Fajar. Ariv seki ariv, napa rat mo sink namaz ki Allah inn fer obligatwar lor mwa, ziska ki mo kit dunya. Demann Allah pardon lor la, lor tou bann namaz ki'nn arive nou'nn rate antan insan, ena febles, iman arive bese, iman li monte, nou tou fer erer, nou tou ena mankman, demann Allah boukou pardon lor la. Make sure ki kan nou pe kit dunya, nou pe ale, nou pa pe amenn sa avek nou dan kabar. Atansion, nou al vinn enn dimoun ki pou al gagn sa pinision la. Jazakumullahu khaira, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.